Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. E buki di mas balioso. I esaki ta e eksperensia di Celia Rojas de Samoiluk for di Argentina. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Jeremias kapítulo diesinku, versíkulo dieseis. Bo palabranan a wòrdu hañá i mi a kome nan, i bo palabranan a bira un goso pa mi i e delisia di mi kurason, pasobra mi a wòrdu yamá na bo nòmber. E mainta ei, Luciana a sali pa bai su trabou mas trempan ku kustumber i manera semper el a sali ku su tas. E tabata yená ku goso i gradisimentu na Señor. Segun ku Luciana tabata kanando, el a skucha un grupo di hóben su tras ku tabata aserkando. I na nan palabranan, Luciana por a ripará ku nan no tabata tin masha bon intenshon. Luciana su angustia a transformá den un teror ora ku el a mira su dilanti un hòmber hóben ku kara tapá ta aserkando i ku un kuchú den su man. N'e momentunan ei, Luciana a trata na keda trankil i el a hasi un orashon pa Dios por proteg'é. I ora ku e hòmber a yega serka ku e kuchú den su man, el a bis'ele ku un bos di menasa, Duna mi tur bo pertenensianan di balor. I tabata komo si fuera ku Luciana a prepará su mes bon. Luciana a hinka man den su tas i el a saka su Beibel. I tabata asombroso pa Tur e otro hendenan ei bandanan di mira kon Luciana a pone su Beibel den man di e hòmber aki i a sigui su kaminda lié bai sin ku ningun hende por a atrak'ele. Luciana a gradisí Dios pa Dios su protekshon i nunka mas Luciana a sa algu di e hòmber aki. Tempunan a pasa i poko poko e mal memorianan aki tabata kita for di Luciana su mente. I un dia, durante di un kongreso di hóben, un hòmber hóben a bin dilanti pa konta su testimonio kon el a yega na Kristu Hesus. El a splika ku e tabata kometé vários krímen i e tabata hòrta i tira atrako i asta un biaha el a atraká un dama i el a eksigí e dama aki pa entreg'é tur su pertenensianan di balor. I e dama aki a lag'é asombrá ora ku el a saka su Beibel for di su tas i a entreg'é sin grita i sin bisa ningun palabra. Esei a lag'é keda paralisá, i na e momentunan ei e no por a reakshoná mas. El a keda ku e Beibel i pa su kuriosidat, despues di algun dianan el a kuminsá lesa e Beibel. I e spiritu santu di Dios a toka su kurason i despues di algun tempu el a bin entregá su bida na Kristu Hesus. Dios por usa su Palabra na vários manera, pero basta nos permití Dios usa nos komo su instrumènt. E ta esun ku ta vigilá kada un di nos pasonan. Tremendo testimonio i nos ta yama Dios danki awe meinta pa su palabra. Dios su palabra nunka ta bolbe bèk bashí, semper e ta alkansá su propósito. Ku Dios por yuda nos awe i pa semper pa nos por hiba su palabra na esun ku tin ku konosé Dios. Laga nos resa. O Señor Dios, nos yama Bo danki pa e bunita testimonionan aki ku Bo ta duna nos pa animá nos i pa motivá nos i pa nos fe por sigui krese i oumentá den Bo. Kompañá nos riba e dia di awe, Señor. Kualke kos ku bini nos kaminda, duna nos forsa pa nos por enfrent'é i keda trankil i konfia ku ta Abo ta nos Dios. Danki, Señor, den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Bo kasá òf bo pareha ta biba un bida di snèk i di paranda? En bes di bini kas despues di trabou, e ta bai gasta e sèn na serbes, na su amigunan òf na paña karu? E tin un otro persona den su bida miéntras ku e ta huntu ku bo? Bo a deseá pa hopi aña pa Dios por kambi'é, anto esei no a duna resultado? Mi ta invitá bo pa atkerí e buki Mi Dios No Ta Teoria, skirbí pa Nairalyn Felicia. Den dje, Hesus lo mustra bo kon el a hasié den bida di otronan i kon e por hasiele den bo bida tambe. Nunka no ta lat. Hasi bo pedido pronto i disfrutá di e poder di Dios bibu den bo bida.